Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Rehabilitation centres bingwui regulatory framework semmi khavai pohaira. Minority ngasāra mangasāmara kaji maramwui plea SC li thāsangluihaira. Ukhrul Town worshimbingwui vang literary kazip rungmihaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ningsemla Kasar ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. State li khalei private rehabilitation centres li maningkachāng otshot chotchok chikahaiwui vang yangsangmi khavai Democratic Students Alliance Manipur DESAM na sorkarli ngakaohaira. DESAM na kahāng private rehabilitation centres bingwui regulatory framework semkhami darkar sāya kala mingchan mathāda makasā centres bing kathakwui lungli shungmihaolu da hāngdalei. DESAM Headquarters Special Task Force kala Anti-Drug Abuse Secretary Leishingbam Rajesh na kahāng, private rehabilitation centres na nisharili kachipenbingli ngachonkhami kaphā ot ngarut kahaka khuidalei kha, akachang makhaning private rehabilitation centres bing kaikhava pheisāwui ningphun eina centres choda china makaphā ngasādalei. Centres bing chiwui vang regulatory framework mahaikhami tharan chili kapam inmates bing mathāda mayangkasang kala kachipat chokta kathila chokta leida DESAM minganing china hānga. Ithumna theipai, achahon Th Biren Rehabilitation Centre li Tekcham Joyshankar kaho Pangal shipaiwui mi akha thisanghaowa. Awui angunli shaomikahaiwui achon akhama tarākha kasāya da hānga. Pemthangla Bishnupur District wui private de-addiction centre akhali ngahā kasānao chiwui ot kasānaobingna shaolaga thihaowa kaji pao samphanga. Mawon sākahai chi zingkum 32 nao Nambol Phoijing wui mina. A hi Revive Drug De-Addiction cum Rehabilitation Centre li ngahā kasāna. Hikathā kashok ajawui hina khare maningmana kaji hāngda, angaret mazakshimeiranglakha sorkarna yangsangmilu kaji hi DESAM na ngakaohaira. Bishnupur wui otshot chi Drug Users Federation for Human Rights and Justice kala Committee on Suitable Guidelines for Non-Funded Private Rehabilitation Centre na yangsangmida, athum theikakhui khangahānao mawon sākahai chi centre chiwui mi chishat chi functionary staff kala aftercare patients bingla shaokatha chili zanga. Chiwui mi kathumva Nambol Police Station li hamsanghaira jiya. Mi yumkathatwui maram sāhaoda rehabilitation centre chi shungmihaira. Nambol Police Station lila maram chiwui complaint thāsanghaira. Ngalei akhali minorities ngasāra mangasāmara kaji hi district district wui athishurda machutmi khavai Supreme Court li plea thāsanghaira. Hāngda khalei plea hina National Commission for Minorities, NCM Act wui azingli khami provision li challenge sāda district level li minorities la maningmara kaji guidelines semmilu da podalei. DMA plea case hoda Article 30 li minorities bingna educational institution, religious shokkapai kala linguistic minorities maram state wise eina khamachut chi yangluishit kajina. National Commission for Minorities Act 1992 wui azingli communities Muslim, Sikhs, Buddhists, Parsis kala Christians bing hi minorities eina zatnara kaji centre na chishatmihaida khaleina. Ladakh, Mizoram, Lakshadweep, Kashmir, Nagaland, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Punjab, Manipur hikathāli yangakha Judaism, Baha'ism kala Hinduism kashurabingna kachangkhat minorities ngasāya, kha state level eina yanglaga athumliva minority sāda mamachutmithu kajida athumna educational institution mashokkapai lei. La china Article 29 to 30 li mikahai athumwui mashunli sāzaya da plea chili kapisanga. Supreme Court li thāsangkahai public interest litigation chili hithāda hānga. Nagaland, Mizoram, Meghalaya hili Vareshina kachunga ngasāya, kha athumna minority mingpho samphanghaowa kajida athumna ningkachāng educational institutions shokkapai mashun samphangdalei. Chihonkameina Arunachal, Goa, Kerala, Manipur, Tamil Nadu kala West Bengal lila Vareshi tarākha khaleina kaji hi hāngsanga. Chithāda sāda Sikhs na Punjab li kachunga ngasā, Buddhist na Ladakh li kachungana da plea chili hāngsanga. Act chiwui athishurda Lakshadweep li Muslim 96.58%, Kashmir li 95% leilala minority ngasāhaira kala chi makhangayi ainna da plea chili hāngsanga. Hāngda khalei minority maramli plea thākasang hina khare maningmana. Advocate Ashwini Upadhyaya Kaho akhana Chihon Kampli misangda SC li pending eina leidalei. Maram chi Central Sorkarna State Sorkarbingli ngasankhavai SC na kachāng kathum mihaidalei. Ukhrul Town li aya Inter-School Literary Meet rānye da Tokwi Sorinthan Haoreina rungmihaira. Rānye chili Ukhrul Town li khalei High School 12 lāngdana sharuk kakhui samphanga. Worshim eina worshim ngahān khangarok awor kazip chili ngaphat ngaye debate, quiz, spelling bee, khararchan kahāng, haola kala painting ngahān hibing hi khuikāya. Khayuiyabingli sāman lupā, certificate kala trophy ngarānmiya. Spelling bee ngahānli scholars Pakshimiwui katamnao Songaning Horamna khare, Xavier School wui Ringmachut Raikhanna kakhaneda khayui samphanga. Quiz li Saint Mary's School na yuihao, kakhaneli Ukhrul Higher Secondary zanga. Debate li scholars Pakshimi High School wui Nimshon H Satsanna khare, Sacred Heart Higher Secondary School wui Chonruising Mashangvana kakhaneli zanga. Khararchan kahāng ngahānli Sacred Heart Higher Secondary School wui Ethelna khare kala OTC Juniors Academy wui Soriphi Zimikna kakhaneli zanga. Ngaphat ngayei tuipā pākashok, khararchan kasā hikathā saikora Tangkhul tui eina ngahānda worshimbingwui vang chikathā ngahān rungkhami china khareli zanga. Haola khangahān chili Tangkhul haola ngashan Pharimina mashun makhui yangmi, painting ngahānli Sorei Keishingna yangmi, debate kala khararchan kahāngli Stanhope Vara eina Chingri Vashumna yangmi kala Iknguira L Shimray spelling bee pronouncer sāmiya kala Know Your Nation kaji hina kazip chiwui tuikui ngasāya. William Pettigrew College na makhokmida personality development kala career awareness rānye aya Pettigrew College campus li rungmihaira. Step North East wui founder kala director Warren Muivahna resource person sāda khamatuili kahāng. Ithum chān ngazek khangarokli vocal akhonna akhum maga, ingit gesture na akhum maga da chishat kala mi akhawui kaphaning theikhui kapai, otsak ningai ningphun, body language hina akhum 55 khuiya kaji hi hāngda, atuina akhum shinimang zanga kaji hi hānga. Communicate kasā tharan khalatta comfortable kasā china khamataiya akhana kaji hi hāngchitheiya. Ngayā mapila chānphor mikhavai ngarān thathailala mi akhawui kasā khavā ingit body language hi comfortable masāakha chān ngazek kala chānpao khami mapung phāmana. Body language khamathā tharan khanganā chinala ningsangmeida chān ngazek mapung phāmeira da Muivahna hāngsanga. Communicate kasā hili mataimeikap kaji phangā leiya, chibing chiya posture, body movement, gesture, eye contact, voice of tone, hibing hina kala communicate mapung phāda sākharā ngasāngaiakha hotkhanā practice sālui sālui kaji himana da hānga. Career opportunities maram sāda lansinwui pongli tamchitheiya. Shimkhurna chamna haoda lairik matammarmara kaji tharan ningrin ungkashung mangavāmara kaji hāngda, aruihonva scholarship wui apong tarākha leihaira da Muivahna hānga. Ala master scholarship eina tamkhuiya kaji hāngda, ana sārarakha nala sārara da katamnao chili kazumsanga. Scholarship kachikathāli kathāda tānkhuira kaji maramlila tamchitheiya. Muivahna kahāng, sorkar otna maningmana, ichichāna ningkasang kathem kala ningyāng khaung samphangki kaji ot sālu da kasatsanga. Muivahna Ukhrulwui naoshinaobingli kazum kasang sāda hithāda hānga. As a whole, to all the students of Ukhrul district li hāngngaiva, lerun atamli ningteopai akha leimana, nana lairik tamngai phungngai kava, yang te apong tarākha leilei, the government na, civil society organizations bingna ngachonmikada scholarship mikada pui leida leilei, hili nana avail masākhui kava chi nawui khamang sāra. Laga on top of that, nana arui career kachili, anything can be your career. Nana kathem chili, nana themlāk eina themphalungngai kava, you know, that can become your career. Be so good that people can't ignore you kachina, so to achuwui focus pai. Chieina nana kathem chili mathālāk eina themlaga, don't let people ignore you, and be so good that it can become your career, you can make money out of it, and you can live a stress-free life. Da chi chithāda ina iwui strong eina Ukhrul naoshinaobingli motivate sāngaina. Thāda chi hāngda thāhaowa, ningshinaira. Ranye chili katamnao 150na vāzangda, athumna theikhangai ngahānkhui khangai atamla samphanga. Ukhrul Awungtangwui Ngayi Rarakhong sāmathā khami otsin aya singkahaira. Ranye chi National Service Scheme Unit 1 wui regular activities akha sāda makhok khamina. Kala chi Not Me But You kaji tuikuiwui azingli ot ngarut khuikakāna. Rakhong sākhamathā ot ngarut chili Awungtangwui committee kala Saint Joseph wui katamnao 50 shikhana sharuk khuida Ngayi Ra chi tharzari eina sāmathāmihaira. Athumna scheme chiwui azingli zingkum akha ot sāvāra da Program Officer Masobum Kasarna hānga. As a social work sāda khalei hi Saint Joseph wui, Saint Joseph College wui NSS Unit 1 wui volunteers bingna sāda khaleina. Aja hi NSS wui kharinva Not Me But You Community Service mida khaleina. Aja hi katamnao hangphangāna ot hi rāsāmida khaleina. Ningshilāk haira. Meiteinaobinglila Scheduled Caste li sangmilu kaji poluida World Meitei Council, WMC na Chief Minister Biren li memorandum misanghaira. Memorandum chili Koubru eina Thangjing hi kaikhana ngapaikhuihaora kajiwui ningkakashak maramla WMC na hāngsanga. Koubru eina Thangjingwui thotchan, khararchanli matheimila leivā ngapaida khalei hiwui maramli state sorkarna sākapai kasāmiranu da memorandum chili hāngsanga. Meitei eina Nagas wui ngalei hiwui mipok sāda chikathā kashok chi makhangararmana da WMC na hāngsanga. WMC na kahāng, Ministry of Tribal Affairs na darkar kasā Meiteina, Meitei hi mipokna kaji kala Meiteili khili panda ST list li zangra khala kaji report state sorkarna central li mamivākhavaila kaikhana namdalei. Meiteibingli Indian Constitution native indigenous mipokna da mamachutmithuda kaphungwui rijumnaobingna mashun samkaphang thāda masamphangmana da World Meitei Council na memorandum chili kapisanga. Meiteina khalattawui ngalei rightful citizen sāda machutmikhavai state sorkarna Ministry of Tribal Affairs li report mivālu da WMC na podalei. Hāngda khalei report chi Meiteiwui ethnographic kala socio-economic reports mikhavai podalei. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wuivang 9774065535 li call sāmipai. Prime Minister Narendra Modi na kathāna alungli sorkar zingkum chishat angasut ungkashungwui ringkaphā amachut sāda Ukhrul District nala ranye khuikāhaira. 43 Phungyarwui BJP MLA candidate sākasā Hopingson A Shimray la ranye chili vāzanga. Ana khamatuili kahāng, Modi sorkarna zingkum chishat zatrā kahai alungli rijumnao avuvu leikhayā mirin samphang ngayaowa kaji ningrin eina ot sāhaira kala chiwui vang ot sāvāki kaji hina sorkarwui khamataiya ningrinna da hānga. PM na rijumnaobingwui phākhavai kala minorities bingwui vang phaningmilāka kala chiwui vang administration kala governance li minority la zangranu da Naga People's Front, NPF li ngashikta Manipur sorkar semhaira kaji hi hānga. Ukhrulna Kamjong District li shongfa mathāmeikhavaila sādalei kala interstate la inter-district wui shongfala PM Narendra Modi wui azingli mathāsangmeikhar haira kaji Hopingson Shimray na hānga. Kala kaphā khangachei khuikharā chi CM N Biren Singh wui kakatom khami mangā eina kaphung eina tampakwui alungli phaptā khangarok hila leihaira kaji hi hānga. Ranye chili Modi sorkarwui azingli mida khalei schemes kala projects bingwui maramlila hāngchitheihaira, kala chiwui lairik anala Ukhrul District wui mibingli yaohaira. Ranye chili BJP Ukhrul District wui Vice President V Ungtam Zimik, Secretary Bismun Zimik, Treasurer Lungreiwon Kaiungnao, Secretary Grover Sankro, President 45 Mandal Jipem R kala BJP Ukhrul District wui members bing vāzanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Rehabilitation centres bingwui regulatory framework semmi khavai pohaira. Minority ngasāra mangasāmara kaji maramwui plea SC li thāsangluihaira. Ukhrul Town worshimbingwui vang literary kazip rungmihaira. Aja pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali sokhami matang ngasāserranu.